Şima xeyr omey, rewna mi beyntar da yemek, mi yemek nişnayn poji, ez korona bîbîyo, yanî weş kewto, mi zor xwu xelisna. Ino, îşte, Korona çawa helas bûye? Willa, ez zî nêzono. Daha enê şo mi test nêkerdo, ama ez senî bîyo, nêbîyo, ez a zî nêzono, ama ez zaf nêweş kewto. Ez hîrî çîyer aşmî cilid bîyo. Tom şeş aşmî mi ont. Ez şeş aşmî zor weş bîyo. Ez eka şima rê, Derbas bûye. Ez çî powzeno, mercî powzeno, mercîya keski. Mercîya kesk. Ez powjeno, tira dimi zî ez yemegê kergi virazeno. Ez ika înî seno, ez tikê pîyoz mîyozê ja wirdiko, ez eriştî reydi virazeno. Eriştî zî keno mondê ja. Îşte ez heme çî ja hazir ko, ez hewna tira dimi başle keno. Mala te çiqas xweşik bûye? Willa îşte. Kî hatiye? Birê mi hatiye. Mi î pîyozê xwu wirdi ke, ez pîyozê xwu ona keno ruwenê mi. Ez înî pîyozî sûr keno. Ino wa wita vindo. Mi ino mercîya xwu girênay, verê tikê ona kelekî girênay, yo heb. Ez ona awka jê agoznena. Wa a awa ja sîya şoro. O, ez ona şuwena. Ona agoznena. Ez ika pîyozê jê sûr kena. Wa pîyozê jê ona sûr bo. Heta pîyozê jê sûr bo, ez tirşa jê zî dekena. Aw dekena? Aw dekeno badîne. Wa eno tikê sûr bo, ez tirşî zî deko, hema badîne. Tikê wa heta pîyozê mi sûr bo, wa vindo. Ina gom beklemiş kî. Vana zîyan bûye? Ney, ney. Ez enî keno wita. Ana. Derkeve de baran divare. Tebera dijni varena. Ez tirşa xwu zî biyara. Mi pîyozê xwu sûr ke, ez ika zî tirşa ja dekena. Ez ona tirş reyde zî sûr kena pîyozê xwu. Wa tikê sûr bo. Wa ino ona sûr bo. Ez yew Dîsa? Tirşa mi sûr bî. Mi tirşa sûr kerd. Ez ika mercîya xwu zî mi dekerde. Ha. Ina zî deke. O ma tikê binişa ke wa lezî sûr bo. Ez yew tek zî. Ev çi ye? Ina, Ava tavuk? Awa kerge. Ava kerge. Hazir buriyo. Ina zî ma ona şimdi ben. O ez ona têdo. Wa sûr bo rind. Tirşa zî. Tirşa zî. Peki diyor ama yine tirşa peki. Ana. Wa ino ona sûr, ez awa jê zî biyaro. Markaya aspîratorê te çi ye? Marka jê Arçelik a. Çiqas weşik bûye. Rind a, mi 20 milyon, mi 20 milyon pere de, tabî rind a. 20 milyon? Wey lo. He. Pereya arebe ye. Erê. Ama çiqas xoştir. He, mi rê birayê mi, mi rê hediye giroto. He. Birayê mi Almanya do. He. Ha, na sûr bi, ez awa jê zî dekena. Şorbe. Çorba. Ana, awa jê zî deke. Heh. Ma tikê sola jê zî deke. Boş çorbası. Firoş. Ha, firoşa kesk. Firoşê kesk. He, sûr nê. Ma sol zî deke. Ay ona bigirîyo. Ay ki girîya ser. O tira dime ez în dekeno, ama inka nê wa tikê kel ke, tira dime ez în dekeno ki qedîya se ez şima nawîneno. Mercîya mi tikê girîyay, ona nême girîyay, hema nêgirîyaya. Tikê zî ez erişte dekena. Indi bes o. Tikê zî înî reyde girêna. Înî reyde zî girîyay, daha tamam. Ondan sonra ma kenê tas wenê. Keg mi kerd tas, ez hewna şima nawînena. Mi binê çorba da xwu parda, hazir a, pewjîyaya daha. Kanî ma dekenê tas wenê. Ana, Bismillahirrahmanirrahîm. Afiyet bo. Begem kenê, yorum bikenê. Bêrê misafirê mi bê, ez şima rê zî pewjo. Şima zî borê. De hadi ina gom xatir bi şima. Başka yo video de buluşmak üzere.